Ljudi, moram razgovarati s njim. Vidimo se. Vidimo se. Jel se to meni čini ili se Broadwayu sviđa Violeta? Ne znam, nadam se da ne, jer on se sviđa Kamili. Zašto to govoriš? Kako misliš zašto? Pogledaju kako se obukla. Zašto si u toj haljini? Zašto si ti u toj haljini? Kopiraš me, Kamila. Ja? Ti mene kopiraš. Ali kupila smo ih zajedno. Skini se. Ne, ti se skini. Ne, neću to učiniti. Kako si? Lijepe haljine. Sviđa mi se. Svidjela mu se moja haljina? Ne, svidjela mu se moja. Ne, uopće ne. Za uvijek, prijateljice.